Bia ka·aniko Isol Jihova A·ba sengata. Aro ia bia ka·aniara Isolni idea, Isolni chanchiaoni. Bia ka·aniara maia ine sing·genchim ong·ode, bia ka·aniara ma·a-apako watani, jikgipaming ma·gapani aro be·ensan ong·ani. God's pattern for Christian family. Ia Isolni Christian nokdangna bini noksa, bini mesokaniara ia A·bachengani ki·tapon an·ching gimikna chu·onga. Skanggipa Adam, jensalo sikdikdik, jensalo saksan ong·engachim, Isol una matburing baksa dongrimna design ka·jaha. Man is not designed to cohabit with the beast. Ia matburingming, ia Adamara dongbrina gita man·jawa. Uni gimin Isol ia Adamna matburingko turimna dongrimna Isol mamung dakeba una miksongjaha. Gnigipa Adam jensalo sikdikdik aro saksan ong·engachim, uno Isol una me·asa-skarangkoba rimbajaha. Jensalo Adam nangani dongengachim, uno Isol me·chik sakgnikoba Isolara rimbajaha. Uni gimin Isolni Kristian nokdangna uni miksongani noksarangara ia Bible-on an·chingna chu·onga. Isolsa ia bia ka·aniko a·bachengata aro Isol matburingko una daksojaha. Me·asarangko dongrimnaba rimbajaha. Aro Isol Adamna me·chik sakgni ba sakgittamkoba rimbajaha. Uni gimin Isolni Kristian nokdangni janggi tanganina noksa ia A·bachengani ki·tapon an·chingna chu·onga. Bia ka·aniara maia ine sing·genchim ong·ode, indide. Bia ka·aniara ma·a-apako watani, jikgipaming ma·gapani, aro be·ensan ong·ani. An·ching mamung saloba be·ensan ong·na man·jawa, an·ching ma·gapjagenchim ong·ode. An·ching mamung saloba ma·gapna man·jawa, an·ching ma·a-apako watjagenchim ong·ode. Uni gimin ia Isolni a·bachengatani gimin, Isolsa iani architecture ong·ani gimin, iano Isolsa iana ramako, patianiko donaha ine an·ching Bible-o nikatna gita man·gen. Skanggipa Malakiani ki·tap odhai 2-o an·ching nikna gita man·gen. The Lord's Holy Institution. Ia bia ka·aniara Isolni rongtala institution. An·ching nikna gita man·gen institution-rangode teacher-rang, college, university-rango skie on·anirangko daka. Uni gimin maia agana ia me·asa aro me·chik uamangni nokdang dake janggi tanganio skanggipa skie on·na nanganiara Isolni kattako skie on·na gita nanggen. Jikgipana, dedrangrangna aro ia Isolni kattachisa nokdangkora rikna gita man·gen. Deuteronomy odhai 6 an·ching poraiode nikna man·gen, bi·sarangna tusimitingo, romitingo, kal·mitingo, aro maia dakana pakmarango Isolni kattarangko se·taitaemangba ia Isolni kattako skie on·chengna gita, ma·siatchengna gita nanggen. Uni gimin, ia sal somoirango an·chingnaba dal·a ra·biani ong·enga. An·ching a·gilsakni gita uianirang bang·en barienga. Uianina bang·a cholrang donga. Indiba maia dakana skanggipa an·chingni skie on·na nangani, skie ra·na nanganiara ia Isolni katta. An·chingni dedrangrangna math, science-ko, history-ko, economics-ko ja·man skina man·gen. Maina Isolni kattako an·chingni dedrangrang uijagenchim ong·ode, indide an·chingara jakkaltogipa mande me·a aro me·chikrang ong·bana gita man·ja. Uni gimin skanggipa saso an·chingna agana, the Lord's Holy Institution. Chong·motan ia nokdangara rongtala Isolni skie on·chakram, Isolni gimin, Isolni kattarangni gimin. Uni gimin, iano an·ching nikna gita man·gen, ia Isolni kattachi nokko rikgenchim ong·ode, dedrangko dal·atgenchim ong·ode, indide Isolni patianirangko an·ching ia nokdango man·gen. Gnigipa an·ching nikna gita man·gen, "The Lord has been my witness between you and the wife of your youth," ine agana. Chong·motan ia bia ka·aniode Isol sa·bachengatani gimin, Isol an·tangan sakki ong·na gita dongpaa. Me·asani aro me·chikni gisepo ia Isolara sakki ong·na gita dongpaa. Uni giminsa iako pe·na gita man·jawa. An·ching nikna Sastro agana, bia ka·anide lifetime commitment, sia sijana kingking, siana agre mamungchiba ikatna man·jawa. Rut odhai 1 pod 16 an·chingna agana, nang·ni manderang angni manderang, na·a jeo gipako man·a uno anga gipako man·gen, nang·ni Isol angni Isol, aro siana agre inenba agana. Uni gimin siana agre iako mamung dakeba darangba pe·na gita man·ja, maina Isol an·tangan a·bachengatani gimin, Isol an·tangan iani bilakgipa sakki. The Lord has been witness. Malaki odhai 2 pod 14. Isol an·tangan iana an·tangan dongpae sakkiko on·a. Pod 15-gipao an·chingna agana, maina ia bia ka·aniara Isolna nangchongmota? Maina bia ka·aniko Isolara indakpile gamchate aro dal·e ra·a? Isolara, Jon odhai 4 an·chingna agana, Isolara gisikan ong·a. Isolara gisikan ong·a. God is a spirit ine agana, Isolara gisik ong·ani gimin bia dongchakna gita biapko nanga. Uni gimin pod 15-o aganenga, "He seeks godly offspring." Ua rongtala bitsriko manderangoniko am·enga. Jedakode Isol an·tangan dongchakna gita man·gen. Uni giminsa Christian family, Christian nokdangara a·gilsakni bia ka·arangoni namen dingtanga. Aro ia bia ka·aniara Isolni nikanio namen rongtala aro gamchata. Maina Isolara rongtala bitsriko ia a·gilsakoniko sandienga. Jedakode Isol an·tangan ia rongtala bitsrirango dongna gita man·gen. Uni gimin Isol ia bia ka·aniko a·bachengatani gimin Isol iako matchotatna aro patianiona ra·bana gita sika aro Isolsan iako chu·ongnikatna, chu·sokatna gita ama. Uni giminsa a·gilsakni gita successful actor actress-rang, a·gilsakni gitade chu·sokgipa actor actress ong·jok, indiba chu·sokgipa nokdangona re·angna gita man·ja. A·gilsakni gita chu·sokgipa doctor, engineer ong·genchim ong·omangba ia chu·sokgipa family life-ona re·angna gita man·ja. A·gilsakni gita chu·sokgipa professor ong·pilomangba ia chu·sokgipa family life-ona re·angna gita man·ja. Maina Isolsa iako a·bachengata, uni gimin iako rikna gitade, iani gamchataniko, rongtalaniko, aro Isol Jehovako mande ra·ani, aro uni kattarangko dal·nikani ia nokdango dongna gita nanga. Uni gimin, nogipa jonggipana Isol patichina angni sikani aro bi·ani. God's blessing on the home of those who fear him. Gitrang 1:8, jemangan Isolna kenao, mande ra·ao, kriao, nokdangko daka, uamang Isolni patianirangko man·gen. Jemangan Isolna kenao, nokdangko daka, uamang fruitfulness, barianirangko, bite nanganirangko chatotgen. They will experience God's favor, aro Isolni ka·saaniko janggi tanganio man·gen. A·gilsakni gita, the most important thing in life is not what you possess. An·ching maiarangko man·a, uarang mamung dakeba ia important thing, iarang ong·ja. An·ching nokdang ba·ku, gamseng, tangka poisa, bari bagan, aro dedrangrangko man·a, maiarangko an·chingara man·a, uarangde an·chingna most important thing ong·ja. The most important thing in life is what you believe. An·ching maiako bebe ra·a, Maidake an·ching Isol baksa janggi tanga, uasa Isolna gamchata. Peterrango, 2 Peter odhai 1 podo an·chingna agana, pod 3-o, "Your faith is precious." Na·songni bebe ra·e, Isolna kene mande ra·e, dedrangrangko Isolo dal·atani mekana namen gamchata. Unigimin, jonggipa nogipana, ia nokdang gitalna, ia kattarangko gisik ra·na gita, anga kan·dike kattarang baksa, ia somaini bako uamangna Isolni instruction-rangko aganatna kusi ong·bea. A·gilsaknirang gita, gipin faith-rangoni bia ka·animang ia Christian marriage-ara namen dingtanga. Unigimin, watata Paul iako an·chingna gisik ra·ata. Skanggipa iano nikna gita man·gen, segipani dakna nanggni. Ephesus odhai 5, pod 25 agana, "Love your wife as Christ does the church." Na·a nang·ni jikgipana mondolina jedake Kristo ka·saa uandake ka·sana nanggen. Be sensitive to her weaknesses as a woman. Aro na·a uko bilgri batgipa besel ine na·a uni nanganirangna ma·sichakgipa ong·na nanggen. Provide for the family. Nokni nanganirangko na·a on·gipa ba kamairangko dakchakatgipa ong·na gita nanggen. Nourish and cherish your wife as your own body. An·tangni be·enna gita na·a ka·sana simsakna gita nanggen. Jikgipani kosako skotong ong·e re·dilna, dakdilna nanggen. Maina patianirang nokrangni pagipa gita, me·asa gita nokona re·baa. Unigimin nokrangni pagipa, skatang, Isol gri, ringari cha·ari janggi tanggenchim ong·ode, an·chingni nokona Isolni patianirang re·bana gita man·ja. Tuiskini 31, 28, uko mitelbo, praise her. Tuiskini 5, 18, please her, uko namnikatbo, aro una ka·sae aganbo. Ia watata Paulara me·asarangna Isoloniko man·gimin instruction-rangko ua aganenga. Apsan somoio me·chikrangni setangna dakna nanggnirangkoba watata Paul apsan dake gisik ra·atenga. Submit to your husband. Na·a nang·ni segipana bamna nanggen. Uni ning·ao na·a janggi tangna gita nanggen. Honor your husband. Na·a nang·ni segipako mande ra·na nanggen. Obey your husband. Aro nang·ni segipako ba me·asako na·a katta manigipa ong·na nanggen. Love one's husband. Aro setangna ka·sagipa ong·na nanggen. Aro nama kamrangan gapgipa ong·na nanggen. Aro nokdangna dingtangmancha chanchirakgipa. Give special consideration for the home. Nokna dingtangmancha chanchirakgipa ong·na nanggen. Jilakkanirangna ka·sagipa, chakchikgipa, aro indake segipako namnikatgipa ong·na gita nanggen. Aro a·bachengo an·chingna agangimin gita, be a suitable helper to your husband. Na·a nang·ni segipana suitable partner. Tik-tak ong·e nanganiko dakchakgipa ong·na gita nanggen, aro indake ia Isolni kattarang baksa nokko rikgenchim ong·ode, indide Isolni patianirang an·chingni nokdangona re·bana gita man·gen. Unigimin, ka·sara Kristoo jonggipa aro nogipa, na·simang ia sal aro somoiko an·tangtangna jora ripeng ong·na sepe ra·ahanigimin, gitiksa chadenge jakrani jakrangko rim·grikpabo. Sastro agangimin gita Isolan an·tangan iako a·bachengatgipa, Isol an·tangan iana sakki, aro Isolni kattarangchi, Isolko mande ra·ao, Isolko dal·nikao, nokdangko rikgenchim ong·ode, indide Isolni patianirang nokdangona re·bagen. Unigimin, jonggipa Aijarwal, nang·ko anga manderangni mikkango, Isolni mikkango, nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko an·tangni jora ripeng ong·na soke ra·ahani gimin, ia somoini bako anga nang·ko sing·na kusi ong·bea. Na·a nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko an·tangni jora ripeng ong·na seoke ra·ahani gimin, na·a una ka·sagenma? Oe, ka·sagen. Ia kattarangko na·a Isolna aro manderangni mikkango, ma·drangrangni mikkango ku·rachakahani gimin, sia sijana kingking gisik ra·na nanggen. Namani salo, namjani salo, man·e cha·ani salo, kangalni salo, aro pilak salrangon ia ku·rachakanirangchi na·a an·tangko rakkina nanggen. Ia ku·rachakanirangko Isolni mikkango ku·rachakahani gimin, Isol ia nang·ni ku·rachaka gita Isol nang·na patichina. Angni ja·man ja·man na·a kan·dike kattarangko mingpabo. Anga angni Angni jakrachi jakrachi rim·enggipa rim·enggipa me·chikko me·chikko an·tangni an·tangni jora ripeng jora ripeng ong·na ong·na seoke seoke ra·aha. ra·aha. Anga Anga una una ka·sagen, ka·sagen, simsaken, simsaken, nirokgen. nirokgen. Isol nang·na patichina, ia kattarang gita Isol nang·na dakchina. Apsan somoio nogipa Ranija, Isolni aro manderangni mikkango apsan sing·anirangko anga sing·na kusi ong·begen. Na·a an·tangni jakrachi rim·enggipa me·asako an·tangni jora ripeng ong·na seoke ra·ahani gimin, Sastroni agana gita na·a una ka·sagenma? Ia ku·rachakanirangko na·a Isolnasa ku·rachakahani gimin, manderangni mikkango ku·rachakani gimin, ia ku·rachakanirangchi na·a an·tangko mangrakataina, gisik ra·taitaina gita nanggen. Namani salo, namjani salo, man·e cha·ani salo, kangalni salo, aro pilak salrangon ia kattarangko na·a gisik ra·na nanggen. Ia ku·rachakanirangko na·a Isolna ku·rachakahani gimin, Isol nang·ni ku·rachaka gita nang·na patichina, dakchina. Aro ia ku·rachakanirang na·simangni gisepo tangchina. Sia na·a agre ia ku·rachakanirangko mamung dakeba pe·na gita nangja. Unigimin ia ku·rachakanirang gita Isol nang·na, nang·ni ku·rachakanirangna patichina, je patianirangko Isol na·simangna donsoaha, iarang pilakan be·en dul·china. Unigimin Isolni manderangko, ma·drang maharirangko dikdiksa chadengchina gita anga mol·molna kusi ong·bea. Nogipa aro jonggipa sakgni Isolni aro manderangni mikkango ia ku·rachakanirang baksa, kattarang baksa ong·engon bi·achi uamangko nangrimataniona re·bana aro Isol je patianirangko me·a aro me·chikni janggi tanganina donsoahachim, ia pilak patianirang uni nokkol demechik aro depanteni kosakonaba re·bachina dikdiksa chadengna. An·ching olakkiani gitrangko ka·sine keyboard-rangchi salatna man·gen. Agano Isolni dongpaani, Isolni dangdike on·ani, an·chingni mikkango gnang. Salgio donggipa chingni Apa, somoini ching nang·ko mitela. Iano nokkol depante aro demechik, jonggipa Aijarwal aro Ranija, iamang sakgnini janggi tanganiko Gitel ching nang·ni ka·sachakani ganchiona ra·baenga. Uamangko na·an nitoe dakaha. Ia bia ka·anio nangrimaniko chinga Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo uamangni kosako agana. Nang·ni to ronganiko, nang·ni patianirangko, aro nang·ni wisdom, knowledge, understanding, nang·ni favor, ia nang·ni nokol depantede me·chikni kosako dongchina. Sko tiknoni jakpa ki·tikona, nang·ni blessing chinga release ka·ata. O Amako Gitel, ia somaini bako nangrimataniko chingara Jisuni bimungo agana. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo, uamang dal·dipet ma·pako wata, be·ensan ma·gapa, aro uandake nang·ni rasongna gital janggi tanganiko tangna gita na·a uamang baksa dongchina. Nang·ni presence, nang·ni kattani bil, parape·anirang, aro uandake ning·tubatgipa ka·tongni sikanirangkoba Gitel, chinga nang·ona ra·bara. Indakgipa ia nang·ni nokol depante, me·chikko Gitel, chinga bi·achi, nangrimataniko, chinga dangdike on·a, Jisuni bimungo, na·a uamangna patichina, aro uandake, janggi tangani cholrangkoba na·a uamangna patichina. Dikdiksa ja·sku dipan. An·chingni jakrangko snilatna aro patianirangna an·ching jinma, ku·sik o·e jinma bi·atna. Salgio donggipa chingni Apa nang·ni presence and anointing-ko chinga ia nang·ni nokol dedrangko chinga release ka·atna. Nang·ni patianirangko chinga release ka·atna. Nangrimaniko agana, gisik sa·ronganiko agana, pilak disturbing spirit, pilak sao sraprangko chinga ra·gale gala. Generational curse-rangko chinga ra·gale gala. Blessing chinga release ka·ata Gitel. Nang·ni rasongna janggi tangna, uiani, ma·siani, aro ka·dongani, beberaniko chinga release ka·ata Gitel. Apsan somoi gital nang·ni patianirangko Nogipa Rani Janaba chinga ia somoini bako release ka·atenga Gitel. Pilak generational curse-rangko chinga ra·gale gala. Disturbing spirit-rangko chinga break ka·a. Cheaniko, beberaniko, rongtalaniko agana. Pilak saorangko chinga ra·gale gala. Aro uandake Gitel, nang·ni patianirang, ia nokol depante me·chikni kosako, sko tiknini jakpa ki·tikona ia somoini bakoni a·bachengchina, be·en pil·china, jerangko na·chingna gisikni gita aganachim, iarang ia somoini bako reality ong·china Gitel. Indakgimin Christian nokdangko rikna, nang·ni rasongna janggi tangna, aro uandake nang·ni songnok aro a·ba, nokdang gital gita a·bachengchina. Chinga Jisuni bimungo bi·a, nang·ni ministering spirit-ko chinga release ka·atenga Jisuni bimungo. Janggi tangani cholrangko chinga agana, barianirangko chinga agana, pilak jilaka, bari bagan aro uandake nokdang bako dakanirango Gitel, fruitful, aro uandake increase-ko nang·ni favor-ko, ia nokdang gitalona re·bachina chinga Jisuni bimungo command ka·a Gitel. Nang·ni rasongna janggi tanggen, aro nang·ni songnok aro a·ba apalangchina. Gitrang 57 pod 4, nang·o chinga an·tangtangko ka·srokatode na·a chingni ka·tongni sikanirangko on·gen. Ephesus odhai 3 pod 20, na·a chingna, chingni chanchianirangna aro bi·anirangna badee dakna man·gipa Isol ong·a. Jeremia 31 pod 14, nang·ni manderang namachi okatna man·gen Gitel. Indakgimin ia nang·ni nokol me·chik depanteni gital janggi tangani, aro ia biapko nangrimanina na·an sakki ong·a, uamangko chinga nang·na commit ka·a. Philippi odhai 1 pod 6, jena makkamrangko na·a a·bachengatachim, uarangko na·a name dake matchotatgen Gitel. Indakgimin nang·ni rasongna janggi tangna, ia bia ka·aniko chinga nang·na ka·poata, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimungo chinga uamangko nangrimatenga, nang·ni rasongna janggi tanggen. Dal·dipet uamang sakgni ong·jaha. Dal·dipet uamang saksan, be·ensan, aro uandake nang·ni rasongna janggi tangchina. Nang·ni rasongko on·e, tanggipa Gitel Jisuni bimungo mitele bi·a. Amen. Amen. Asongna man·gen. Jinmarangba asongna man·gen.